Bueno, continuando cu mas informe, e bar aki, conoci como Essoville Rum Shop, ta existi desde aña 1957 caba di propietario John Wong Kai. E tabatin su bon temponan y tambe su temponan menos bon. Pero for di momento cu el a fayece, Yuna a tuma e bar over y aki e retonan a inicia. Unda Yuna a tuma e maneho den su mannan, pero aña pasa el a fayece y su casa a sigui maneha e negoshi. Sin embargo, e rumannan no por a haña otro riba e asunto aki y a pone un prijs di mei miyon florin pa bende e bar. Tanten cu no por a haña un cumprador, a dicidi cu ta cer'é. Un bar sumamente conoci den e area di San Nicolas. Sí, e ta olo. Por poco nos a pensa cu ta un monumento. E ta bani, e ta bani un. E ta bani un. No pasa nada, mi ta corda tempo na otro banda ni dauco. Correcto, correcto. Wel, den e mesun cuadro aki nos a sali y conversa cu algun di e bisiñanan, habitantenan di San Nicolas y ta pa nos tende kico nan mes ta pensa di e desaroyo aki, esta cu ta cera e Essoville Rum Shop. De facto, e ta un sitio masha conoci manera nos a menciona. Wel, sea cu tabata carnaval of ora di baila man of te ora di keiro tambe hende sa pasa bay ayibanda. Lugar aki, di ora mi ta chikito, e ta kòrda lugar ki ta habri kaba, mi ta kere promé ku e e shop ki mes a kumsa habri kaba. Akinan semper ta e lugar ku ora trabou kaba nos ta bin have fun, tuma un break un rato. Serbes di mas friu di Aruba ta akinan. Esaki ta tempu lago ku lago ta full swing, hopi merikano ta bin kinan, akinan nan ta bin refresh. Tur dia esaki ta algo ku eigenlijk ya e ta e ta e ta kos ku ya lo haya falta di dje aki banda den e bario aki ta un kos ta kustuma ku nep hopi tempu kaba i ya mi ta kere dor ku Valero mes awor aki no tei mas mi ta kere e volume no tei mas anto tristo pa tende ku ya no tin ku sera. Mi ta mi ta kòrda ki tempu mi ta mucha tempu maya tino mi ta kòrda nos ta bin kinanan bo ta bisa kumpra bo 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 soft drink nan, bo chiwis, bo cracker jack. Y antes dus bo ta haya manera, mi ta acorda e boti grebet nan, diescinco cent pa uno. E boti Pepsi Cola ta ta dies placa pa uno, nos ta bisa dies placa binticinco cent. Bo ta haya mangel cumpra pa un plaki gai, dus e por ta awendia bo no ta haya nan mas, bo ta placa dos cent y medio ta ta. So antes e ta ta un cent, despues el a bira bisa un plaki gai manera ta bisa. Y bon, semper nos a bin kinanan, nos a lanta hunto cu e. E yu hòmber Siwon ku a fayesé la traha na Seitar, ku Sulin e ruman muhé tambe ku mas komo ta biba na Sulin, aha, anto Suchon ku Surmin. Dus nan ta e mas chikitonan. Dus nos a lanta ku nan, ku John akinan, su nòmber ta Chon, pero nos tur ta yam'é John. Nos ta bini kinanan komo mucha bin bin kumpra kos akinanan.